Kannski tjekkar á svo og segja hvort það er í lagi. Ok. Spjald 3 er það Kristján Sig, Þórarinn Páls, Ægir Hafberg, Jökull Sig og Jakob Dagur Ægir Hafberg að sinna þessu. Spjald 4 er Árni Ágúst, Gabriel Davíð, Jón Oddur, Gísli Svans og Jón Arnar og þetta er Gísla Svans. Spjald 11 er Halli Egils, Margeir, Brynjar Einir, Hraunar og Takk. Það er Halli Egils. Ég ætla að biðja ykkur það að þið heyri ekki nafnin ykkar, þá getið þið farið inn á Darkconnect og inn á Events og þá sjáum við Íslandsmeistaramótið og þá getið þið séð hvað þið eigið að vera og líka eigið að fá e-mail. Glemdist að segja eitt nafn í Enu og Baltasar er það sjálfsögðu þar. Spjald 6 er Harri Birgis, Svanur, Malen, Guðgeir, Sigurður Gylfi og Greif Vídals og að sjálfsögðu kemur Halli hérna og sækir bara. Spjald 7 er Guðjón Hauks, Arnar og Daniel Heiðar, Einar Mölnir, Þórir Þóris og Sumarliði. Við ætlum að byrja Daniel Heiðar. Spjald 8 er Axel James, Baldvin Þór, Pétur Úrik, Andri Már, Karl Víðir og Björns og ég ætla að byrja Axel James að sinna þessu leið. Nei. Spjald 10 er Friðrik Fitti, Sigurgeir, Gummi, Örn, Grétar og Arngrímur Anton og ég ætla að byrja Örn að sinna þessu riðli. Spjald 9 er Kári Vagn, Andanas, Normandir, Breki, Gunnar Ingi og Guðmundur Jóns og ég ætla að byrja, ég veit ekki, bara Gunnar Inga að sinna Andanas. Spjald 15 er Jón Bjarni, Tómas Gauti, Tryggvi, Mikael og Halldór. Ég ætla að byrja Tryggva að sinna þessu riðli. Spjald 16 er Andri Dagur, Daniel Dagur, Ívar Fjör, Víkó, Jón Helga, Birgir Þór og ég ætla að byrja Andra Dag að sinna þessu. Spjald 17 er Ægir Fjörð, Bragi, Kristján, Gunnþór, Runólfur og Eyþór og ég ætla að byrja Eyþór Inga að sinna þessu riðli. Og síðast en ekki síst spjald 5, það er Viðar Valdimarsson, Bjarni, Kristinn Arnar, Sævar Þór, Mikael og Hafþór og ég ætla að byrja Viðar að sinna þessu riðli. Eins og ég segi, við munum bara að bera virðingu fyrir leiknum og fyrir náunganum og það er eitt enn. Ég veit ekki hvað að gera þá spjaldinu, þið verðið að koma til mín og láta mig vita að það er eitthvað að, annars ger ég ekki neitt. Gangi ykkur vel, Demon! Ég ætla að minna ykkur á að það er ekki búlað eftir 45 umferðni tilur. Það er ekki búlað eftir 45 og farið er eftir blaðinu en ekki skjánum. Eftir blaðinu en ekki skjánum. Já, hún er að bera. Jó. Það var
samt rétti leikmenn. Eins og þið sjáið, þá eru þið bara með 1 spjald. Það áður að reyna að keyra í gang, en þið eru bara með 1 spjald. Leið og losna, þá mun ég sitja 2 spjöld 6 manna riðlana. Þetta verður allt ok, ég lofa. Það er 6 færi. Nej! Persónulega myndi ég vilja kasta aftur. Mæla? Ég kasta aftur. Já. Einu sinni enn. Gangi vel. Gangi vel. Her tar vi. Ja. Nej. Okej, tala med.
Ég ætla að minna ykkur á það ekki búlað eftir 45 fyrir eða 16. umferð. Ekki búlað.
Ég þau fæst aftur. Það var skemmtilegt.
Ég var smá með í siglingu, ég var ekki í síðasta.
heim upp í sófa. Komst heim upp í sófa. Þetta er ekki bústi. Nei, oh my god, missed it.
Iron. Nei, ha? Ertu að grínast? Lord, you're that.
Gracias.
aðeins ekki núna að splitta þessu. Takk fyrir spil.
Nei. Skora fimmuna. Já. Hvað er margir? Sofa. Nei, ég er bara að bísa.
Nog gezond.
hann ekki mikið sem að segja. Æ, vá, þetta er... Brynja.
grasur í svona sko ring. Það skilur ekki við nummer 3 að það? Ekki viljum. Nei, ég veit það. Það eitthvað bara þegar stoppið 3 það svo sjálf stoppið 6 ég bara ég kvíði að stoppið 3 sko. Já, ég splittar það stíl
kalla á stelpur til að vera hérna bara á spjöldum 10 og 12 til að tala við ykkur á spjöldum 10 og 12.
bara fínt að fá að skrifa nýju, en maður tapar það fyrir. Það stendur með nýju. Stelpur, efra nafnið byrjar að bóla og bólinn gengur í gegn. Þið megið þarf að byrja. Takk fyrir þér.
Didn't
langt nær. Good. Byrja með lægt.
Ela að henda sinn. Það 16, bara precis ég ekki verið. I mean, if it works, it works. Amen.
7. Já. Já.
Grazie. Ja,